Hello all. Little tip, if your cam on your playable character stucks, just go into your car and use by step out of your vehicle the cam view button analog stick. The sissy who destroys my Ranger car. Using SS Alt smile. A real fuck show of ass crap jobs.